KAC Learning YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni December kha 11 ni in ah Kawlgam sung thuthang, Zogam sung, Chin State sung thuthang pawlkhat gensukna nei khawm leuleu ni. A masa in ah Cambodia le Thai kido kikapna tawh kisai in ah tulaitakin ah Southeast makaipi maw, Malaysia galkap mangpi An Huan a kicipa hi in ah, hih Thai le Cambodia buaina tawh kisai in ah amau galkap mangpi tuak tawh kihona ka nei khin hi ci hi. December kha ni 10 ni zingsang lam in ah ama i suahkhiatna, ama i laigelhkhiatna tungtawn a kitheikhia ahi hi. Thai galkap mangpipa Anutin le Cambodia galkap bupa Hun Manet te a nih uh in ah ka hopih khin hi ci hi. Hih tawh kisai in ah gamgi kilem lohna, gamgi kituhna vai tawh kisai in ah kimuhkhop theih nading, kikupkhop theih nading in ah a nih uh in ah hopih in ah thu le la kikupkhopna a neihnate pulak khiatna nei hi. Hih bangin ah kilem lohna, thusia lasia omnate a venzawk theih nading, a nasia zaw kido kikapna om loh nading le amau i kitelkhialhnate kikumkhawm in ah mailam a ding in ah hih a diakdiak galkap mangpi gel in ah amau i lungsim ngaihsut ziate suakta takin ah a genkhak ding uh pen thupi ka sa mahmah hi ci hi. Tua hi in ah tulaitakin ah amau gel kikal ah piangtakin ah kilem theih nading cih bel nasepna om lian nai lo hi mah leh mailam ah nasep nading tawh kisai in ah kimukhawm a, kihokhawm a nasepnate om ding pen tulaitak buaina hangin ah hong thupi mahmah sem ding hi ci hi. Hih bangin ah buainate hangin ah ASEAN sung, Southeast sung teng daitakin ah, kilem takin ah mailam ah om theih nadingin ah kihanciamto beh lai ding hi ci in ah hih tulaitakin ah ASEAN Southeast makaipi a sem Malaysia galkap mangpipa in ah pulak khiatna nei hi. Tua hi in ah hih bangin ah buaina om sungin ah tulaitak a Southeast sung teng gam 11 kimte kidemna tuamtuam, kimawlnate nasa takin ah Thai gam sungah a neih laitak uh ahi hi. Hih bangin ah Cambodia le Thai hong buai tak ciangin ah Cambodia kimawl nasemte lam panin ah hih gamgi vai tawh kisai in ah hong nasiat khak ding a mate a ciah theih loh ding uh cih paulap tawh SEA Game kimawlna panin ah a vek un ah hong ciah mang ahihna Cambodia makaite lam panin ah a genna uh tungtawn in ah kitheikhia ahi hi. Bangkok myo a om Rajamangala kimawlna kuanpi panin ah a 33 veina hih ASEAN kimawlna phuanpuai awi a bawl zawh uh a ni khat khit December kha ni 10 ni tak ciangin ah a vek un ah a ciah mang uh ahi hi. Kido kikapna bel koici tang ciang tung cih bel kician lian in ah a kithei lo hong suak maw, ahi zong bel dai lian nai lo in ah a nasia lua bel om nawn lo sam hi tuak hi. Tua ciangin ah Kawlgam sung hot news tulaitakin ah om ahih leh Zakhai Pyine sunga Myo U myo ah SAC galkapte in ah pongzang a a gik bom tang nih a khiatna hangin ah zato kha lian ahih manin hih zato sunga om mipite honpi in ah sihna piang hi. Tua bek tham lo a liam a bai zong tampi tak om ahihna kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah December kha ni 10 ni nitak lam nai 9 kim pawl in ah vanleng tawh galkapte in ah hih Myo U myo sunga zato inn pen pongzang a a gik bom tang nih tawh bom a khiat ahi hi. Hih bang a khiatna hangin ah nasem, hih huhna pia, huhna nasemte in ah bangci gen hiam cih leh hih a site bel zingsang in ah luang 33 misi luang kingah kha in ah a luangte zong a kim nawn lo tampi tak om hi ci hi. Hih a site sungah naungek tampi tak zong a pa om in ah liam le bai tuak nasia takin ah a liam zong tampi tak om hi. Tua ahih manin ah tu ciangciang 33 si khin hi mah leh a si lai ding zong tampi tak om lai kha thei ding hi ci uh hi. Hih bangin ah a site ahih leh Myo U myo mipi zato lumte ahi uh hi. Tulaitakin ah ahih leh mihuh panpihna kipawlna tuamtuamte hi ta leh khuanu khuapate in ah siansuahna a neih khop laitak uh zong ahi hi. Ukna kilak zawh 2021 a kipan tuni tan ciang bel galkapte in ah a mot that uh mipite bel 7565 bang pha khin ta hi ci in ah thongkia lam panpihna huhna a pia kipawlna AAPP te in ah December kha ni 10 ni in ah pulak khiatna nei uh hi. Tulaitakin ah kei uh i omna ahih leh Myo U myo zato galkapte in ah pongzang a a khiatna mun ahi hi. Ka nunga ahih leh pongzang a a tukna mun hi in ah tua ciangin ah tang khat pen hua zato innpi kha lian ahi hi. Tuni tan ciang hong nusia 33 pha khin in ah a liam a bai nasia takin ah om zong 60, 70 bang tung ta hi. Hih pongzang a a gik bom tang pen bangzah takin ah lauhuai a, a tuknate nasia hiam cih leh kei i dintan ding bang thuk suk in ah a tukna nasia mahmah hi. Hih mun pen zato kibawlna inn lian hi in ah, zani in ah bom hih tawh ah tang khat tu lian in ah a sungah misi hong nusia tampi tak om zihziah ahi hi. Tu in ah a sungte en suk khawm ni. Hih a kiatna mun nuai lian ah hih zato sung lian bel mi tampi tak kilum ngeingai in ah a kiomna mun lian hi. Hih sungah a lumte peuhmah bel nungta khat zong kuamah om lo ahi hi. Khasiat huai mahmah maw, hih bangin ah zato innpi bom tawh khiat ngiat cih bel mipite khual het lo in ah a ut peuh si hen cih bangin ah bom a khiat ahi hi. Tampipi si leh amau a ut hi lai mawk ahih manin ah a lungkham huai mahmah ahi hi. Tu laitakin ah Kawlgam hoih lohnate hangin ah galkapte in ah amau i khahsuahna mun le mualte peuhmah mipi kilawm omna a theih nak vua leh hih bangin ah bom khia cih hi mawk ahih manin ah mipite i lakna sa lawmomna peuhmah bel a kinei ngam nawn lo ding hong suak hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah December kha ahihna dungzui in ah thu-um mite adingin ah Christmas pawi nopci takin ah a bawl hun ahi hi. Tua huhau in ah zong a paisa in ah galkapte in ah amau kiteelna a bawl ding tawh kinaih lua mahmah ahih manin ah 20 ma peuhmah in ah bawl khit ding in ah zong Kachin Pyine hi ta leh a dang mun pawlkhatte ah zong galkapte lam panin ah tangkona nei khinta uh hi. Tua ciangin ah a banah Chin State sung thuthang lamah paito ding hi lehang, tunai huam in ah Chinland Council te in ah a kimuhkhopna a nih veina nasia takin ah a neihna uh pulak khiatna nei hi. Bangin ah kimuhkhopna sungah bangci gen uh hiam cih leh Chin State, Chin Pyine sung lamkik zawh nading le Chin minam bupte mailamah kalsuan khop theih nading ngimna tawh gamvai tawh kisai mete nasepna neih khop dingin ah kilemna om theih nading a baihsa in ah ko lam panin ah ka om uh hi ci-in ah December kha ni 9 ni-in ah pulak khiatna nei uh hi. Tu laitakin ah Kawlgam hoih lohna hangin ah revolution nasem Chin minamte sungah khat le khat kilem lohnate kigawmkhop kik theih nading nasepna a hanciam gamsung gampua a om kipawlna tuamtuamte tungah zong a nih veina kimuhkhopna CC Chinland Council te lam panin ah a kilungdam mahmah. Chinland Council te in ah hih Chin Pyine sungah a nih veina amau kipawlkhawmte in ah a kimuhkhopna vuah gamvai hi ta leh ki-ukna vai hi ta leh thu tuamtuamte mailamah kician zaw in ah nasepna om theih nading a nih veina kimuhkhopna sungah mailamah kipawlnate thakhauh zaw a om theih nading le galkap mimal mahmah zong a beisa sangin ah a nasiat zawk theih nading kihanciam paisuak ding hi ci uh hi. Tu laitakin ah galkapte in ah hih election kiteelna vai khemna tawh a bawl ding uh election pen CC Chinland Council te lam panin ah khaktan theih bangbangin ah thu tuamtuam tawh ahi zongin ah a hun zui in ah kinei to ding hi. Tu laitakin ah galkapte in ah galtai in ah a om Chin mimalte India lamah India te i huhna tawh zong tampi tak hong pia uh ahihnate lungdam uh hi ci hi. Tua ciangin ah ASEAN palai nasemte in ah zong Kawlgam mipite pen hong vei mahmah in ah nasepnate hong neihnate zong a kilungdam mahmah a, tua ciangin ah India le Bangladesh i naihuai a om gam nihte zong mailamah mipite tawh, Kawlgam mipite tawh kipawlkhawm a nasepna nong neih ding uh kilunggulh mahmah hi ci-in ah galkapte tungah a lungdamna uh le i kimnai a i gamgi zawnpih ahi India le Bangladesh te in zong ah mipite tungah panpihna huhna hong nei un a ci nuam uh ahi hi. Tua hi-in ah hih bangin ah a nih veina Chinland Council te kimuhkhopna sungah a December kha ni 4 panin a ni 6 ni kikal a nei uh hi-in ah hih thu kikupna sungah palai nasem tuamtuamte hi ta leh vaipuak neite mimal pel 201 kihel thei hi ci-in ah Chinland Council te in ah amau i laisuahna tungtawnin ah kitheikhia ahi hi. Tua ciangin ah Paletwa myone sungah Zakhai galkapte in ah amau galkap ding mimal a kaihkhopna hangin ah mipite galtai in ah Mizoram lam hi ta leh amau i tai theihna in ah a tai uh ahi hi. A diakdiak Mizoram lamah a tamzaw tai ahih manin ah hih mun panin ah a taite nek le dawn, nikten puansilh tampi tak kisam mahmah ahihna kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah Zakhai galkapte in ah hih bangin ah a galkap ding kaihkhop tak ciangin ah kuamah lah ki-ut lo ahih manin innkuan a tai tawh, mimal a tai tawh, mimal pen tu-in ah 300 val bang galtai in ah Mizoram lamah kiom khin ta hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Zakhai galkapte in ah amau i thupiakna tawh hausa a seh uh om hi-in ah tuate thu kikupna sam in ah tua mun panin ah galkap khop ding cih thupiakna nei hi. Tua mun panin ah numei pasal kihel in ah mimal kaikhawm hi ci-in ah mipi khat in ah pulakkhiatna nei hi. Hih bangin ah Zakhaite in ah amau i galkap ding minsayan a lakna ah pasal kum 18 panin ah 45 kikal hi in ah numei bel kum 18 panin ah 35 kikal a kuamah mimal map lo in ah lak ding in ah geelna a nei uh ahi hi ci hi. Tua hi in ah hih bangin ah galkap dingin ah mimal kaihkhopna hangin ah Paletwa panin ah galtai mi 300 valte India Mizoram Lawngtlai District sungah amau i tai theihna khua le tuite ah a om uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah Paletwa mipi khat in a genna ah ahih leh hih bangin ah taikhiate bel galkap lut nadingin ah kum a cingsa mate pawlkhatte ahih leh a innkuan in ah tai in ah pawlkhatte ciang mi khat a tai zong om uh hi ci hi. Hih bangin ah galtai in ah kiom tak ciangin ah Zakhai galkapte in amau i gate bawlna panin ah pusuaksak lo cih bang om ahih manin gamlak lam tawnin ah haksapi takin ah khe tawh a kipai ahi hi. Tua ahih manin ah Mizoram lamah ni khat khit ni khat galtai mimal zong tam tektek in ah omna khawlna nikten puansilh a kipan nek le dawn ding mahmahte zong kisam mahmah hi. Tulaitak in ah ahih leh meltheih kibel kawikawi in ah amau omna le mun hong pia uh in ah tu in ah ahih leh mi tam tektek mawk ta ahih manin ah huhna panpihna kisam mahmah ahihna Paletwa a om galtai mipi khat in ah genna nei hi. Tulaitakin ah Zakhai galkapte zong amau Kyaukphyu cih le Sittwe cih nai huamte zong kido kikapna om kawikawi in ah a si zong lah amau lam tam mahmah maw, Kawlgam bup level a dingin amau gal a limdo pen ahihna dungzui mah vua zong galkap zong la tam tawh a si zong la tam. Tua hau in ah amau galkap bel hih bangin ah a kaikhawm uh ahi hi. Hih galkap Paletwa kaihkhopna tawh kisai in ah beisa in ah amau Zakhai minamte bek kaikhawm hi mah leh tu in ah Paletwa a om Zakhaite cih bang om nawn lo. A vekin ah a teng khempeuh kum cingsa ahih nak vua leh a la uh ahi uh hi. Tua ciangin ah Kanpetlet myo zong SAC te lam panin ah bom khiatna nei leuleu hi. December kha ni 9 ni sun 12 kim pawl in ah bom a khiat uh hi in ah Kanpetlet myo nai huam teng Tada U panin ah lengto vanleng jet fighter thum bang tawh kua vei bang a tawm pen a thakhat thu in ah mate a thum in ah bom khiatna a nei ziahziah uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat in ah a genna ah ahih leh bel myo nai huam teng thakhat thu in ah hih jet fighter thumte in ah bom khiat khat in ah hong khia uh in ah hih hangin ah bel mimal a si cih bel om sam lo in ah innte bel om ahih manin ah bangteng kisia a koici dan hiam cih bel kithei nai lo hi ci hi. Bang hang hiam cih leh galkapte in ah bom a khiat beh ding kilau ahih manin ah a khiatna mun le mualte ki-en ngam lo ahih manin a sia bangmah a kithei lo ahi hi ci hi. December kha ni 6 ni in ah zong Kanpetlet myo galkapte in ah hih amau kenthaute maw hih galetnate tawh zong nisim phial in ah hong en in ah hih December kha ni 6 ni bang bel sun thapai phial hong leng in ah ahi hang bel bom khiatna tua ni hong nei lo uh hi ci hi. A paisa December kha ni 2 ni in ah zong Kanpetlet myo Hun Hotel le veng dang khat ah zong nasia takin ah zong bom khiatna a nei khin uh ahi hi. Kanpetlet myo bel tunai huam in ah bom khiatna SAC te lam panin ah hong nei zelzel in ah tulaitakin ah Falam myo ne kido kikapna hangin ah Falam myo a kipanin ah a kim nai huai a khuate a tawm pen khua nga bang ni khat thu in ah bom khiat gai hi. Hih tawh kisai in ah a kigenna ah ahih leh Falam myo le a kim nai huai teng pen galkapte in ah December kha ni 9 ni sun nai 1 nitak lam pawl in ah Falam myo ne sungah a khiat bekbek pen bom tang 60 le tang 4 bang pha ding hi ci hi. Galkapte in ah van lam panin ah a khiatna uh mun le mual khua le tuite ahih leh Falam myo galkap phualpi a omna le Rih Lamka kipan Lungpi veng tawh, Zalai veng tawh, Sumreng khua tawh, Thiphil khua tawh, Mangkheng khua tawh, Thennel khua cihte ni khat thu in ah bom a khiat ahi hi. Hih bangin ah bom khiatna hangin ah bel a si cih bel kithei sam lo in ah inn pawlkhat bel sia gawp hi ci hi. Huibulah lam panin ah hong paito galkapte Falam myo tawh Taisawm khawng a kigamlatna Sumlang khua nai ah kido kikapna om in ah bangin ah bom khiatna a neihna pen a mailam uh a siangsak khol nuam hi ding hi ci-in ah zong a ki-um mawh maw. Tua ciangin ah Taingen panin ah galmai nawt a paite mimal 300 kimte bel tulaitakin ah Suangdawh khua lamah kileh kik hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah Suangdawh khua panin ah amau gun dungzui in ah galmai nawt dingin ah zong ki-um mawh zaw maw. Bang hiam cih leh lampi dung a zuih uh tak ciangin ah amau i galmai nawtnate mazang thei lo, kido kikapna om thapai mawk ka hih manin ah tua hangin ah gun dungzui dingin ah zong ki-um mah hi. Tua bek tham lo in ah hih Lihkhuadar Miuk lam a na leng dongah paisuak dingin ah zong ki-um mawk ahih manin ah a puite bang zong a patau mahmah hi tuak maw, Lihkhuadar dong khawng a pai khak ding. Tua hi in ah hih amau i galmai nawt dan tawh kisai in ah Falam lam gun dungzui ang pai ding maw, ahih kei leh Lihkhuadar lam hong leh pai kik ding maw cih bel a kithei lo phot uh ahi hi. Tua ciangin ah a banah zani December kha ni 20 in ah SAC te in ah election bawlna lungkim lohna, lungphona ci-in ah Kawlgam bup ah a kihih theihna mun khempeuh ah daitakin ah om ding cih a kipulakna dungzui in ah Kawlpi sungah galkapte in ah vanzuakte hi ta leh vanleite, zipaite mi 10 kim bang matna nei hi ci hi. Hih tawh kisai in ah tu laitakin ah Kawlpi ah hi leh Namahkha taimu galkap bu khat a tun hun laitak zong hi in ah galkap pawlkhatte in ah Kawlpi veng tuamtuam ahi Miukmah, Zitawh, Tahan, Ziaki, Panseih, Kain, Tanzi le Penlong veng sung, Chami Awngsi veng sung le Buchoh lampi maw, lampi zik tungah security om kawikawi in ah mipi puan vomsilh pawlkhat le puan sansilh pawlkhatte matna nei hi ci hi. Amau i matna ahih leh no, hih bangin ah silent strike a pai hi uh teh, mate, hih daihna lungphona kihel uh teh cih bangin ah puan vomsilhte le puan sansilh a om ahi vanzuak a kipan vanlei a om pawlkhat matna nei hi. Hih a matnate uh ahih leh zi sungah matna a neih uh hi in ah hih bangin ah mat khit uh tak ciangin ah mawtaw tungah tenpih in ah Dakasa phualpi maw, galkapte phualpi ah mawtaw tawh paipih in ah tuni tan ciang dong bel suaktasak nai lo hi ci hi. Galkapte bel amau i kilangpanna mate sandah piahna cih khat limlim om nak leh amau mipite kuaina hong lang bang ding hiam cih bel a theih lian lo hangin ah hih bangin ah puansilh nikten peuh tawh pum mat ziauziau mawk ahih manin ah a diakdiak amau i huat mahmah hi. Puan vom le puan san peuh mah mipite in ah a diakdiak Kawlpi, Zangkong cih khawng ah maw, paisuk paitohna ah nikten puansilhte zong khensiam thei a i om ding zong hong thupi mahmah kha ding hi. Hong man khin leh lah sum le pai tampi tak mah bei kul ding hi mawk ahih manin ah tua bek tham lo sum le pai zong thu khat in ah amau i galkap ding khawng a hong koihsuak ding zong lauhuai veve ahih manin ah kidop mahmah ding Zomite thupi mahmah hi. Tua ciangin ah nungin ah i gen khat ahih leh Tedim khuapi sunga sangkah sangnaupangte a pualam panin ah PDF gum khat in ah, tua ciangin ah nungin ah i gen ban ahi Tedim sangkahte kilai vai tawh kisai, kivuak vai tawh kisai in ah hih bangin ah kilaite a nu le pate uh maw, hih bangin ah kivua sangnaupangte hi ta leh, hih bangin ah a vuagawp sangnaupangte hi ta leh, vuak a tuak sangnaupang nu le pate Tedim area pa maw, Khazai myone mu pa in ah a nu le pate uh sam in ah December kha ni 20 Tedim sangpi ah kilemna, a saithuhna neisak uh hi ci hi. Hih munah a sangnaupang khutkhialte zong a kisiatna uh pulak khia in ah a thuak naupangte nu le pate in zong mawhmaisakna kipia uh hi ci hi. Mailam ah hih bang thu om nawn loh nadingin ah nu le pate, sia siamahte in ah vaipuak lai in ah naupangte thu hilh ding ci-in ah zong genna nei hi. Tua hi in ah hih online panin ah nam khat le nam khat kisiat nadingin ah, ahi zongin ah hiamtawi khat le khat kisiat nadingin ah laigelhte zong hong kidop siam ding upa makaite in ah lunggulh mahmah hi ci-in ah Tedim Times in ah suahsakna nei hi. Hih bangin ah kitot kiselna, a Chin Hawk Media tungtawn in ah hong kitheih khak bel tampi tak kipawlna, a diakdiak ZRA le te lam panin ah lungkim lohna tampi tak om hi. Bang hiam cih leh hih bangin ah kivuakna om tak ciangin ah thautawi vai tawh hi mawk ta ahih manin ah tampi tak hong lawh hi. A kilai ziau, mate a kivua ziau cih khawng hi leh bel phamawh lo in ah hih amau i video a suahsakna tungtawn in ah nang ZRA le gum na hiam cih bangin ah thu le la hong pau khak tak uh ciangin ah tua mun panin ah hehsuahna, thangpaihna tampi tak om hi. Tua hi in ah hih bangin ah kivuakna, kilaina tawh kisai in ah thautawi vai, minam vai peuhmah in ah nasepnate Zomite sungah a om nawn loh nadingin ah zong thupi mahmah hi. A diakdiak Malaysia bang phadeuh ah om mun pian maw, hih ZRA le vai cih khawng, PDF Zoland kikal cihte tampi tak a beisa hun pek panin ah zong om ahih manin ah, tu lam ciangin ah bel hong tawm tektek ta in pha dawm maw. Hih bangin ah kitotna om tak ciang minam dang khat tawh kitawng cih hi lo in ah ei le ei hi mawk ta ahih manin ah hih bangin ah i kitot hangin ah ei phattuamna peuhmah om het lo dingin ah zong a zumhuai mahmah nasepna, ngaihsutna ahi hi. Tua lo hos niu lua i gen ding om pak nawn kei in ah tuni thuthang i genna tua zah tawh a mansak hi ni le maw.